Joel, the book of Joel. Thupanna kamsang Joel thu tawh, kamsang Joel thu tawmno bek kithei a, bang hun lai-a nungta hi hiam cih kitel lo hi. Ahi zongin Persia kumpi a khan laitak BC 500 le 400 kikal pawl hunin hih laibu sung thu a piang hileh kilawm hi. Joel in Palestine gam sung khempeuh kauphei in a simgawpna le guahzuk loh manin khua a keugawpna thu a gen hi. Hih thupiang sung panin Topa in ama thuman a nial mite gim a piak nading, Topa ni a hong tun nading lim a mu hi. Topa in a mite a kisik kik nading a sapna le mite a ngei bangsak kikin thupha a piak nading thu kamsang Joel in a gen sawn hi. Numei le pasal, a moi le a ham a kibangin mi khempeuh tungah Pasian in ama kha a piak nading thuciamna a ciapteh huai thu khat ahi hi. Kauphei in gam sung a suksiatna a lian khatna. Pethuel tapa Joel tungah hih bangin Topa thu hong tung hi. No khangham zawdiakte aw, ngai un, Judah gam mi khempeuh aw, na bil uh ngat un. Note khan sung ahi a, na pu na pate uh khan sung ahi zongin hih bang thu piang ngei peuhmah ahi hiam? Hih thu khempeuh na tate uh kiangah gen unla, na tate un amau tate tungah na gen sawn uh henla, amaute in a khangsawnte tungah na gen sawn leuleu uh hen. A pettan kaupheite nek bangteng kauphei honte in ne tum a, a pettan kaupheite nek bangteng maw, nek bangteng kauphei honte in ne tum a, kauphei honte nek bangteng a tuan kaupheite in ne tum a, a tuan kaupheite nek bangteng a susia kauphei in ne mang khin uh hi. No zukhamte aw, tho unla kap un. No lenggahzu nete aw, thumin ta un. Na zu nek ding teng uh beimang khin ta hi. Kauphei honpi in i gam hong sim a, amaute tam mahmah uh a, hat mahmah uh hi. A ha uh humpinelkai ha bangin hiam a, humpinelkaipi ha bangin gupha mahmah hi. Amaute in a lenggui teng susia mang khin a, a theikung teng khempeuh ne tum mang khin uh hi. A hawng khempeuh ne tum uh a, a hiangte kang sengsang hi. Nungak khat a tenpih ding a lawmpa in a sihsan ciangin a kah bangin note hong kap, note zong kap in thum un. Topa biakinn ah biakna in piak ding an le lenggahzu om nawn lo a, Topa na a sem sempite thumin a ta uh hi. Lo ante kisusia a, lengguite keu tum hi. Olive kungte keu gaw a, lo lai-ah bangmah om nawn lo ahih manin leitang lungzuangin a thum hi. Lokhote aw, dah un, lenggui cingte aw, kap un, mangbuh le mangbuh ham lo an khempeuh a bei ta hi. Lengguite keu a, theikungte vuai ta hi. Mangkol singte, nisuhte, apple kungte a kipan singkung khempeuh keu mang khin hi. Mihingte a lungdamna ding teng zong a maimang ta hi. Siampite aw, puanhampi silhin kap un, biakna tau a nasemte aw, thumin ta un. Ka Pasian na a semte aw, biakinn sungah tung unla, zan thapai-in dahna lim puanhampi silh un. Note Pasian biakinn sungah piak ding an le lenggahzu khat zong om nawn lo hi. Antan ding thu pia unla, a thupi biak kikhopna bawl un. Note Topa Pasian biakinn sungah makaite le gammi khempeuh kaikhawm unla, Topa tungah kiko-in thum un. Ka lai, a hun hong nai ta, Topa ni hong nai ta a, vanglianpa suksiatna hun hong nai ta hi. Eima muh mahmah in lo ante kisusia a, eite Pasian biakinn sungah lungdamna a bei ta hi. Guahtui om lo ahih manin khai kitute khempeuh lei sungah keucip a, an khol ding bangmah om nawn lo ahih manin an salte khempeuh a vekpi, a vekin kisia khin ta hi. A gilkial tuu le bawngtal cimawh in, bawngtalte cimawh in ta uh a, lo nona mun om nawn het lo ahih manin ganhing honte cimawh uh a, tuuhonte in zong haksatna thuak uh hi. Topa aw, nangma tungah kong kiko hi. Bang hang hiam cihleh mei in a kattum tawh kibangin lo nona leitang khempeuh le singkung khempeuh keu mang khin ta hi. Luitui luang khempeuh kangcip khin ta a, mei kattum bangin lo nona khempeuh keucip khin ahih manin nangma tungah gamsate nangawn hong kiko uh hi. A lian nihna, Zion mual tungah pengkul tum unla, Pasian mual siangtho tungah patau kohna tum un. Topa ni hong nai ta hi manin gam sung mi khempeuh lau ta uh hen. Tua ni pen a mial a lungzin huai, meikai in khuazin ni ahi ding hi. Mual tunga meipi kai bangin simzawh loin kauphe honpi hong leng muaimuai hi. Cikmah in hih bang thu om ngei nai lo a, cikmah ciangin zong om kik nawn lo ding hi. A madawkte a haltum thei meikuang banga a nungdalte mei-am alh tawh kibang hi. Amau hong tun ma-in gam sung teng khempeuh Eden huan a bang hi a, amau khit ciangin a kinusia cip keugaw gam tawh kibang hi. Amaute kiang pan a suakta bangmah om lo hi. Amaute mel sakolte tawh kibang a, sakol galkapte bangin a tai uh hi. Mualtung tengah a tuan zuazua laitakun sakol leng ging zuazuate le gamlaka lopa omte kangin a puak zuazua tawh kibang uh a, galsim dingin a kithawi galkap honpi tawh kibang uh hi. Amaute hong pai ciangin mi khempeuh lau uh a, a maitang uh danggawp hi. Galte bangin hong sim uh a, galkapte bangin kulh tungah hong kah uh hi. A vekpi in tangtakin mai hong nawt uh a, a hong hem pai kuamah om lo hi. Amau lampi san ciat hong tawn uh a, a kiphukha kuamah om lo uh hi. Amau mah dal nadingin a kibawlte hong phugawp uh a, khawl het loin hong paisuak uh hi. Khuapi sung hong kidenna uh a, kulh tung khawngah tai zaizai uh hi. Inn tung khawngah kahto ngeingai uh a, guatate bangin tawletah hong lut uh hi. Amau mai-ah leipi linga vanpi nangawn ling damdam hi. Ni le kha zong mial ta a, aksite zong tang nawn lo hi. Ama mihonpite tam mahmah uh ahih manin amaute thu pia-in a mai uhah Topa awnga ama thupiakna bangin a semte hat mahmah uh hi. Topa ni ding kihtak hoih mahmah ahih manin a thuak zo ding kua om ding ahi hiam? Topa hehna. Topa in hih bangin ci hi: Tu mahmah nangawnin lungsim tak tawh kisik kikin antangin kapin thumna tawh kei kiangah hong pai kik un. Na dah taktakna uh lungkhamna tawh langsak unla, na puante uh a balkek bek hi kei un, hong ci hi. Topa note Pasian kiangah ciah kik un, amah migi mahmah in hehpihna a nei hi a, a lungduai in hong huh nuam tawntung a, gimna hong pia loin hong maisak nuam tawntung hi. Topa eite Pasian in a lungsim hong khelin an hauhsakna tawh thupha hong pia kha ding hi. Tua hileh ama tungah an le lenggahzu tawh biakna i pia thei ding hi. Zion mual tungah pengkul tumin an tanna ding thu pia unla, biak kikhopna khat nei un. Mite kaikhawm unla, amaute siansuah un. A khangham mite sam unla, naupangte zong kaikhawm un. Nawi ne lai naungekte zong paipih un. A kiteng cil nungakte, tangvalte nangawn in a omna uh nusia-in hong pai uh hen. Topa na a sem siampite biakinn sung inn lim le biakna tau kikalah kapin thu ngen uh henla, Topa aw, na mite hong hehpih in. Minam dangte in na Pasian uh koi-ah om ahi hiam ci-in kote hong simmawhsak kei in. Amaute nuihsatin kote hong omsak kei in, ci uh hen. Pasian in leitang hoihsak kik. Tua ciangin Topa in ama leitang hong donin ama mite hong hehpih hi. Topa in ama mite thungetna dawng a, tu-in note tungah an, lenggahzu le sathau kong pia a, na khamtakun na ne ding uh hi. Minam dangte simmawhin na om nawn kei ding uh hi. Leiluh lam gam panin a hong pai mite note kiang panin sehnel gamah ka hawlkhia ding a, a madawkte uh nisuahna tuipi sungah khia-in, a nungdalte uh nitumna tuipi sungah ka khia ding a, amaute in note tungah a hong bawlna hangin a luanghawmte uh uihgawp ding hi. Lote aw, lau nawn kei unla, lungdam kipakin om un. Topa in note adingin a lianpi hong bawlsak zo hi. Ganhingte aw, lau nawn kei un. Gam sung tengah lo no ta a, singkungte gah ta-in theigah le lenggah tampi a om hi. Zion mite aw, kipak unla, Topa na Pasian uh tungah lungdam ta un. Note in an na hauh theih nadingun nidang a bangin khuapi guah, tuk guah le phalbi guah a hoih bek zah hong zusak hi. Nan cilna phual uh an tawh kidim ding a, na koihna uh um le beel khempeuh lenggahzu le sathau tawh kidim ding hi. Note a hong sim dingin ka hong sawl kauphei honpi, a tuan kauphei, a susia kauphei, a piatan kauphei, hih galkap honte in a hong neksak kum sungin a piang ding teng tang kong pia kik ding hi. Tu-in nek ding tampi nei-in na gelh uh vah ding a, note a dingin a lamdang nate a hong bawlsak Topa na Pasian uh na phat ding uh hi. Tua ciangin ka mite hong kisimmawh nawn lo ding hi. Tua ciangin no Israel mite lakah kei ka omna thu, keimah Topa pen note Pasian ka hihna thu, kei sim lo kuamah dang a om lohna na thei ding uh hi. Ka mite hong kisimmawh nawn lo ding hi. Pasian kha a kisunna. Tua khit ciangin mi khempeuh tungah ka kha ka sung ding a, na putekte un mang manin na tangvalte un mang mu ding uh hi. Tua hun ciangin nasem numei le nasem pasalte tung nangawnah ka kha ka sung ding hi. Tua ciangin vantung le leitungah hilhkholhna lim ahi sisan kiluansakna, meikanna le meikhu lompi hong om ding hi. Topa ni tua a lauhuai hun a hong tun ma-in ni hong mialin kha sisan hong bang ding hi. Ahi zongin Topa tungah huhna a ngen khempeuh in hotkhiatna a ngah ding uh hi. Topa gensa bangmah in Zion mual le Jerusalem khua sungah a suakta mi om ding uh hi. Topa in a teel mite suakta ding uh hi. Minam dangte tungah Topa thukhenna a lian thumna. Tua hun ciangin Judah le Jerusalem a nidang hun lai mah uh ka bangsak kik ding hi. Minam dang khempeuh kaikhawmin Jehoshaphat kuamah ka paipih ding hi. Ka mihingte tungah a bawlnasa uh hangin tua munah amaute thu ka khen ding hi. Amaute in Israel mite gamdangah thehthang uh a, ka gam sung teng phelhawm mang khin uh hi. A galmatte uh kua in ngah ding ci-in aisan uh a, zu le numei lei nadingin numei no le naupang note sila in a zuak uh hi. Tyre khua, Sidon khua le Filistia gam khempeuh aw, kei bang hong cih nuamin a kinei na hi uh hiam? Bang khat peuhpeuh hangin hong thukkik nuamin a kinei na hi uh hiam? Kei a hong thukkik na hi uh leh kei zong manlang takin kong thukkik pah ding hi. Ka ngun ka kham le ka na manpha tampite la-in na biakinn sung uhah na puak uh hi. Judah le Jerusalem mite amau gam panin gamlapi ah paipihin Greek mite tungah na zuak uh hi. Tu-in amaute na zuakna uh mun panin a lakhia kik ding ka hi a, amaute tungah na bawl bangun note tungah kong bawl ding hi. Na tanute uh le na tapate uh Judah mite tungah ka zuak ding a, amaute in a gamlapi a om Sheba minamte tungah zuak sawn ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Topa in gen khin zo hi. Minam dangte tungah hih bangin thuzaksakna bawl in, galhang mite sam unla, galdo dingin kithawi un. Galkap khempeuh kaikhawmin hong kuan un. Lo khawhna tute namsau in sek unla, singhiang heuhna temkawite teipi in sek un. A thahat lote nangawn in do uh hen. Kimkot ah a om minam dang khempeuh aw, manlangin hong kuan unla, tua kuamah hong kikhawm un. Topa aw, na galhangte hong paipih suk in, minam dangte hong kithawi henla, Jehoshaphat kuamah hong kuan suk uh hen. Kimkot ah a om minam dang khempeuhte thu a khen dingin Topa hi. Keimah tua munah ka tu ding hi. Amaute kilawm mahmah uh ahih manin an lak hun a buhsi bangin atgawp unla, lenggah tui dawhna a dimlet in a luang lenggah cilna kuang sunga om lenggah bangin tuancil gawp un, a ci hi. Thukhenna kuamah a tul a thenin om uh hi. Bang hang hiam cih leh tua lai munah Topa ni hong tung baih ding hi. Ni le kha mialta a, aksite zong tang nawn lo hi. Judah a kihotkhiatna. Zion mual panin Topa hong hawksuk a, Jerusalem panin hong awng kek a, vanpi le leipi a ling damdam hi. Ahi zongin Topa pen Ama mite belhpa hi a, Israel mite a hu ding hi. Tua ciangin Topa in, Israelte aw, ka mual siangtho Zion tungah a teng keimah pen Topa note Pasian ka hihna na hong thei ding uh hi. Jerusalem pen a siangtho biakna khuapi hi ding a, gamdang mite in zokik nawn lo ding uh hi. Tua hun ciangin mualtung khempeuh lenggui lo hi ding a, mualneute khempeuh tungah bawng hong dim ding hi. Judah gam sung khempeuh ah tui tampi om ding hi. Topa biakinn panin luitui khat hong luangkhia ding a, Sittim kuam sung khempeuh a kawtsak ding hi. Amaute in Judah gam simin mawh nei lo mite that uh ahih manin Egypt gam, Sener gam suakin Edom gam gamsia suak ding hi. A kithat mite phu keimah in ka la ding a, a mawhte ka khah khong kei ding hi. Judah gamah mi teng tawntung ta ding a, Jerusalem ah a khangkhangin mi om tawntung ding a, Zion mualah Topa a teng ding hi, a ci hi. Joel sung zo leuleu.